Weih sing. Liuz duqv maah. An jienv laaix. Ho, ho, ho aac, henv mbeix loix leiz guoqv oc, ga'ziex sic fongc sienh weic zuqc zongh hiaangx huox. Siangx ceng bengx ziangx oc, hnangv ndaanh oc, bengx maah dorngx ndaanh, buoz gorngv oc, buonc waangc se daaih oc, buonc guv oc, se nyienc zaax ndorngc. Duqv diuh oc, taaih zuqc aac, ga'sienh zongh waangc, zongh ziangx saamv nyic sienx guv sieqv meix jouv jong fih nyouh baeqc horc fih nyaangc. Yie horpc seix zoux mbeih duqv yongh oc, hoc doz loih yongh hoc yienx maengc, ndongc nzic nyeic gaaih ndaaih nzic oc, sou bieqc oc, maengc sic siang-dangc dongh tengx oc, ndaauv siang oc, siang-dangc sien guaax sic naamh, ziouc se faatv tongh cih zong lorh sic zieqv fuqv cih daaih loh. Fuqv cih nyic sengx oc, dorngh tien oc, dorngh diqc aapv horpc oc, ndongc mingh aapv mbev mingh daav horpc ndongc oc, nzih muoz liouc, aav liouc daav liouc horpc ndongc oc, maengc nzic yuonc yiem cih mbev tiev biouv nzueic sic zaux doz aav loz guonc aac, ndienx biouv maengc oc, aav loz guonc ndienx yangh cih dorngh tien oc, mbaaux haav saaux mbev sic naamh mbev sic saauv aac, yauh sorngx ndaangc oc, gueix gueix lorz dongh tengx ndaauv siang oc, zieqv weic oc, mbengx mingh zieqv weic mbengx mbev nzih muoz liouc zieqv liouc weic mbengx nzic yaac oc, yuonc ih jiem mbev sic naamh oc, jiem nyietv mbev sic naamh mbev sic saauv aac, yauh gongx oc, daaih ih jiem oc, gorngv suiv oc, yienv baanh oc, ndongc duqv muoz sorng sorng mbev liangh bienx oc, laapc inh yaangh yietv doix oc, wangc ziangh oc, cuonx sic naamh aac, ndaauh sic heuc faanv aac, yauh maengc oc, nzic koi deix gaengh dauh laangh leiz mienh bieqc daaih bengh hnaangx ndoqv njoux liangh oc, maanc siangx cuonx njoux naamh mbev naamh hengx oc, wangc haav cuonx njoux ni oc, ni mbengx oc, orn njoux daaih naamh ni naamh orn ni hengx, wangc fuqv gueix yongh waac cien maanc ciangx Baav mbe nienh gaangh aac, dangh siouc maengc fu-sic nyic seng o, daav tuonh o, yuonc hoc doic haengh hiaangx mbe yuonh muonc o, liouc hiv doz loz guonh muonc hnaav o, dueiv hormh o, ndongc waangc sorngh o, sorngh hu henv. Weic lorz leiz guoqv ga'zic siangx mi'aqv o, longx nzengc. Guv waangc seng daaih guv zuqc seng nyanc lienh seng daaih o, dorng saam o, meiv niangh hengx mbenc saam nyic youz gauv sienh sic buoz lengc mborqv seng daaih buoz gorngv juov hlaax sic lungh njiec bengx maaz. Yaac horngh seng zong mbe duqv yongh o, duqv lorz yongh o, yietc mengh ndongc nzic nyeic gaax ndaaiv nzic sou biouv mengh sic. Yaac se gorngv dongh tengx ndaauh siang o, siang dangx sienh guaav sic naamh, sienh guaav sic saauv ziouc se faaux tong cih zong o, lorz sic zieqv fongc cuonh, cueiv cuonh hnyouv faanv fongc guonh guaav zeiv dongh tengx ndaauh siang o, dorngh tien dorngh dic o, aapv hormh o, ndongc daav hormh o, ndongc mingh aapv mbe mingh daav o, hormh ndongc mbe nzic muoz o, liouc aav liouc daav liouc o, hormh ndongc o, mengh nzic yuonc yiem cih mbe tiev biouv zaux doz aav loz guonc o, dienx yaac cih o, dorngh tien o, mbaaux aav saaux mbe sic naamh o, sic saauv yaauv saan aav sorng ndaangc o, gueix gueix lorz dongh tengx wuonc toi juov hlaax o, zieqv weic o, mbengx mingh zieqv weic mbengx nzic muoz liouc zieqv liouc weic mbengx mengh nzic yuonc. Yaac se sic aav jiem nyienv mbe ndaauh sic aav hnyouv faanv aav yaauh mengh o, yaauh gong o, daaih ih jiem gorngv suiv o, yietv baanh o, ndongc yaac se duqv muoc mbe sorng sorng aav liangh bienx o, laamc ih yaangh yietv doix i waangc ziangh o, cuonx ndaauh sic mbe hnyouv faanv aav yaauh mengh o, nzic daaih bengh hnaangx ndoqc o, njoux liangh o, maanc siangx cuonx njoux naamh mbe naamh hengx o, waangc haac cuonx njoux ni ni mbengh o, orn njoux daav naamh ni hengx dorh hengx aac, waangc fuqv gueix yongh waac cien maanc ciangx baav mbe nienh gaangh aav dangh siouc maengc fu-sic nyic seng daav tuonh o, yuonc hoc doic haengh hiaangx o, yuonc muonc o, liouc hiv duqv loz guonh muonc hnaav o, dueiv hormh o, ndongc daav tuonh o, yuonc waangc sorng sorng hu hu aac henv. Weic lorz leiz guoqv hoic nqaaux mengh sic caanv muonc mbe ziex daaih yietv ndorngh hnaangx siangx muonc luqc hnaangx sic guaanv ziangx hnaangx yongh nyic bengh mbe taaih waaic luqc sic hoic faanh ziangh siangx nyeic lorngx zong weic sic njiec gorngv sic mbe hoic nqaaux zengh nqaaux yienh nqaaux sou biouv hoic ndaanx zengh mengh zaah faatv buoqc zongc sic zong weic sic njiec yiem yaangh sic mbuv leiz daaih cuqv buonc o, nyic sic yie horngh sengx zong mbe duqv yongh hoc duqv lorz yungh hoc yienh mengh ndongc nziqc nyeic gaaih ndaaiv nziqc sou biouv mengh sic dongh tengx ndaauh siang o, siang dangc o, sien guaax sic naamh. Ziouc se faatv tong cih zong mbeih lorz sic zieqv fuc sic nyic sengx cueiv cuotv hnyouv faatv fongc guon guaav zeiv taaih guaav caux sengx ziouv youz huv maengx ngaanc dangx dorngx tien dorngx diuh o, aapv hormh o, ndongc daav hormh o, ndongc mingh aapv mingh daav o, hormh ndongc mbeih nziqc muoz liouh, liouh daav liouh o, hormh ndongc oc, mengh nziqc yuonx yiem cih mbeih tiev biouv nzueic sic zaux duqv loz guonx aac ndienx yangh cih o, dorngx tien oc, dorngx diuh o, mbaaux haav saaux mbeih sic naamh mbeih sic saauv yaauv saan aac sorngx ndaangc oc. Gueix gueix lorz dongh tengx wuonh toiv juqv hlaax o, zieqv weic o, mbengx mingh zieqv weic mbengx nziqc muc liouc zieqv liouc weic mbengx mengh nziqc yuonx jiem nyietv sic naamh sic saa yaauh gongx daaih suiv o, yietv baanh o, ndongc duqv muoz sorngx sorng liangh bienx aac laapc in yaangh yietv doix mbaangv ciangx o, cuonx yaac se sic naamh mbeix ndaauh sic hnyouv faah yaauh mengh aac nziqc daaih bengh hnaangx ndoqc o, njoux liangh o, maanc siangx cuon njoux naamh naamh hengx wangc haac cuon njoux ni ni mbengh orn njoux daaih naamh ni dorh hengx wangc fuqv gueix yongh waac cien maanc ciangx hmz baav nienh gaangh dangh siouc maengc fuqv sic nyic sengx o, daav tuonh o, yuonx mbeih huv huv aac henv weic lorz leiz guoqv zengx nqaauv yienh nqaauv nyic sic caanv muonh bueix daaih yaac se yietv ndorngc nyic ndorngc sanc ceng zengc mengh guv zaanh daaih doqc lengh sic lengh buv duqv daav tien cuonh zorqv bienh oc nyuoz waangc youc bienh sengx ziqv zorqv ndienx gux guonh youc ndienx aav gux leiz saamv ndienx lengc waangc ziangh tien liv tien daav faah sienh sic baac ndaanc lueic ndengc luc sic luc sueiv jauv daaih gux zaanh tien fuqv div fuqv yangh gaanh sueiv fuqv aav gong nzoh gamh zaih sic yie gamh zaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doqc jiem njoux cien bengh maanc maa buv luc zongh bengh yaac horngc sengx zongh mbeix duqv yongh oc. Duqv lorz yongh hoc yienh mengh ndongc nziqc nyic gaaix ndaaiv nziqc soux biouv aav mengh sic dongh tengx ndaauh siang oc fangx dangx yaac se sien guaav sic naamh sien guaav sic saauv ziouc se faatv tong tongx cih mbeix lorh sic zieqv dorngx tien dorngx diuh oc aapv hormh oc ndongc daav hormh oc ndongc mingh aapv mbeix mingh daav hormh ndongc mbeix nziqc muoz liouh aav liouh daav liouh hormh ndongc oc mengh nziqc yuonx yiem cih mbeix tiev biouv nzueic sic zaux doqc aav loz guonx aac ndienx yangh cih dorngx tien oc dorngx diuh oc mbaaux haav saaux sic naamh sic saauv yaauv saan sorngh ndaangc oc gueix gueix lorz wuonc toiv juqv hlaax oc zieqv weic oc mbengx mingh zieqv weic mbengx nziqc muc liouc zieqv liouc weic mbengx mengh nziqc yuonx yaac se ih jiem mbeix sic naamh sic saauv mbeix yaauh gongx oc daaih maengc jiem gorngv suiv oc yietv baanh oc ndongc duqv muoz sorng sorng aac, liangh bieqc oc, lamh inc yangh yietv doix wangc ziangh oc, cuonx ndaauv si hnyouv faah yauh mengh nzic daaih bengh hnaangx ndoqv njoux liangh oc, maanc siangx cuotv njoux naamh naamh hengx wangc, haaix cuotv njoux ni ni mbengh orn njoux daaih naamh ni dorh hengx wangc, fuqv gueix yongh waac cien maanc dangx. Mbaeqc hmz baav mbaeqc nienh gaangh aac, dangh siouc maengx fuqv si nyic sengx daav tuonh yuonc, hoc dorc aeqv, haengh hiaangx yuonh muonc liouc hiv doz loz guonh muonc hnangv dueiv hormh ndongc. Cie nienh oc, maanc doic oc, wangc sorng oc, sorng huv henv. Weic lorz leiz guoqv nguaaiv liz buonc faah diqv ziv buonv dongc oc, miuc wangc hnaangx yaauc siex oc, fuqv muh siex daaih daaih wangc luoqc miuc siex zingv guv daaih wangc. Wuov huaav siev meiv wuov sienh siouc niaa saax hauv ndongc nziv guanv haaix orv nyic lorngx. Haaix saan hauv lengh ziv laangh ziv liouc wuonc laangh wuonc liouc fong songv guv yuonx siaaux. Yaac horngc seng zong mbeix duqv yongh oc hoc, mbeix doz lorz yongh hoc yietc maengx. Ndongc nziv nyeic gaax ndaaiv nziv sou biouv mengh se dongh tengx ndaauv siang oc, siang dangx. Sienh guaav se naaic sienh guaav se saauv oc, ziouc se faaux tongx, tongx cih lorh se zieqv, ziouc se fuqv se nyic seng mbaeqc dorngx tien dorngx diuh oc, aapv hormh oc, ndongc. Mingh aapv hormh ndongc mbaeqc, mingh aapv mingh daav hormh ndongc mbaeqc, nziv muoz liouc, aav liouc daav liouc hormh ndongc, mengh nziv yuonx. Yiem cih mbeix tiev biouv nzueic sic yaac zaux doz, loz guon aac ndienx. Yangh cih dorngh tien oc, dorngh diuh oc, mbaaux haav saaux. Hepc weic lorz leiz guoqv nguaaiv liz haaix gaaih saan mengh yungz nzoih tuv div yungz huoqv guv mborqv. Feix saan daaih ziv daav liz sienx guv, laengz ndaanx tuv div baav zaax oc, lorngx guonx. Cuonx ndaauv tuv div cuonx gengh loz nyienx jiemx gaang taaix suiv gorngv waang saan tongx senx ziuh suiv ziuh ndaangc zengh muoc zengh duqv muoc zic zengx. Yietc liouh gorngv sueiv oc, daaih siouc oc, lengx saan. Yaac horngc seng zong mbaeqc yongh hoc doz lorh yongh hoc yienh mengh. Ndongc nziv nyeic gaax ndaaiv nziv sou biouv mengh sic dongh tengx ndaauv siang aac, siang dangx. Sienh guaav sic naamh, sienh guaav sic saauv ziouc se faaux tong weih, cih zong lorh sic zieqv fuqv sic. Nyic seng oc, dorngh tien oc, dorngh diuh aapv hormh oc, ndongc daav hormh ndongc. Mingh aapv mingh daav oc, hormh ndongc mbaeqc nziv muoz liouc, aav liouc daav liouc oc, hormh ndongc mengh nziv yuonx. Yiem cih mbeix tiev biouv nzueic sic zaux doz loz guon aac ndienx. Yangh cih oc, dorngh tien oc, dorngh diuh mbaaux haav saaux. Duqv muoz sic naamh sic saauv oc, yaauv saan aac sorngh ndaangc oc, gueix gueix lorz wuonc toi juv haav zieqv weih mbengx. Mingh ziepc weih mbengx nziv muc liouc ziepc liouc weih mbengx mengh nziv yuonx. Sic naamh sic saauv mbeix jiem nyietv mbeix yaauh yaauh gongx oc, daaih maengx jiem gorngv suiv oc, yietv baanh oc, ndongc. Duqv muoz sorngh sorngh liangh bienx aac, lamh inc yaangh yietv doix eix wangc ziangh oc, cuonx. Ndaauv sic hiuv faanh mbeix yaauh mengh nziv daaih bengh hnaangx ndoqv njoux liangh oc, maanc. siangx cuotv njoux naamh mbeix naamh hengx oc, wangc haac cuotv njoux ni ni mbengx oc. Orn njoux daaih naamh ni dorh hengx wangc fuqv gueix yungh waac cien maanc dangx. Baeqc hmz baqv mbeix nienh gaangh dangh siouc, maengc fuqv sic nyic sengx daaih tuonh oc. Yuonc huv henv nyei maa buonc aac, buonc weic mbaamh faang dangx yienx ndongc gaav ziqv jiemh nyei jiemh sic ziouc se faaux tongv. Ziqc zong lorh sic zieqv fuqv sic nyic sengx mbeix cueix cuonv. Horc faatv fongc guoqv guaav zeqv mbeix haaix guaav caux sengx. Ziouv youc huv maengc sengx dangx weic loix luc ciangv mbeix siouc wuoc siouc maaih siouc bueiv sienh bengh sienh ziangx sienh laangh sienx liuz. Luc ciangv jouh naamh jouh nic jouh hengh jouh waangc jouh guienh jouh zeqv mbeix jouh dangh. Fong songv orn huv ndoh ciangv ceng zorc ninh nzoih nzoih nzaeng nzaeng gorngv, ndongc aapv hormh oc, ndongc daav hormh oc, ndongc huv henv. Taaix jiex faanh guv haaux, hangx jiv gorx siangx doqc tienx. Nyienx maanc aac saauv ceng ndoqc, ndaanc nueiv gorx ziouc ndoqc ciangx. Hangx maanc aac saan tien gaaix, siqv lorz gorx jiex maanc nienx. Daan ndau gorx hoic buv ndienx, jiem haav gorx yunh liouh nzuonx. Nyienx saang ziqc baav guaix, nyienx saang gorx ziqc waaiv luv, ndaanc nueiv gorx ziouc ndoqc ciangx. Hiv saauv ndaangc loz saauv ov, nyangv hiv gueix yiv tienx. Zengc faanx gauh ov, saan haav tongx, miuv siangx gorx ziqc mingh saapv jiv nueiv. Tienx saan zengc faanx gorx daaih miev yongc. Weic ziouc ov, haav ndaanh zongx, jiemh buv siangx ov, ceng yuonc huaav, huaav nguaaiv nguaaiv. Ziouc jiez gorx siqv tien gamh daaih doz, yiem mbaaux siqv gaav gorx duqv nyienx maanc. Tien haav miev zieqc ceng, wuonv ziouc ceng ov sengx. Lengc siqv gorngv loic laamc, lengc siqv lengc siqv tien coqv gorx soqv gorngv soqv gorngv gorx hjorx ndorngx liv nuaiv. Yongh hoc sic naaiv gorx sou biouv mengh sic. Meix zongc guoqv gorx saan ceng, ziouv muoz gorx siangx daav yienv ndongc gaav zic. Sienx guaav sic naaiv gorx sienx guaav sic saauv zeuv se gorx faaux tongx tongx ciqv gorx lorz sic zieqv yaac se gorx fuqv ciqv nyic sengx. Dorngx tien dorngx diqc gorx aapv haav horpc ndongc gorx buonv yienv njuonv muonh ih liouh. Yaac se gorx ndoqc ndaauv sic yaac duqv hoqc faatv yaac lingc. Daaih benx gorx haav ndoqc njoux daaih liangx maanc. Aapv saah gorx yaac hiv, aapv guaih yaac haangx gorx tongx tien daauv laauh. Yunv aapv buoz yunv suiv ciangx liouh gorx huv huv hiv dongh zorv zengh ov mengh. Huoc jienv jaux sic laauh lengh. Hiv saauv ndaangc loz saauv. Nyangv hiv gueic njiec sic ov miev duqv daaih tien haav cuonx. Laauh muoz gorx huaav toi saac baav sueix, jaax longc gorx horpc sueix gorngv yangh gaanc. Ndaauv faanv baav njiec ngaanv, duqv guv longx fuqv hoz i fuqv leiz. Zaanv njaaux gorx duqv tien sienx. Laauh ndoih nueiv ov nyunv wangc orn gorngv ndongc ceng. Ciqv ceng zaanv guaax gorx miev zieqc ceng wuonv ziouc ceng ov sengx. Lengc sic gorx lengc buv duqv daav gorngv loic laamc. Duqv daav duqv daav tien cuonx. Soqv gorngv soqv gorngv gorx hjorx ndorngx liv nueiv yongh hoc sic naaiv gorx sou biouv mengh sic. Siangx daav sienx guaax sic naaiv gorx sienx guaax sic saauv. Ziouc se gorx faaux tongx tongx ciqv gorx lorz sic zieqv, yaac se gorx fuqv sic nyic sengx cueix cuonx hjorv faatv. Dorngx tien dorngx diqc, aapv haaix gorx horpc ndongc buonv njien. Yaac se gorngv njuonv muonh ih liouh ndaauv sic yaac duqv hoqc faanh yaac lingc. Daaih benx gorx hnangv ndoqv njoux daaih liangx maanc aapv sanx yaac heh, aapv guaih yaac hnaangx tongx tien daauv lauh. Yunv suiv ciangx liouh gorx huv huv hiv dongh zorqv zengx o maengx huoc jiex jaux gorx sic lauh lengc. Fongc cin cuv sic jiem buonv sic, zengc gauh gorngv sienx sic duqv huv sic, zengc gauh gorngv laav hnaangx nzuonx sic siang weic lorz gorx yienx gauh baav ziqc nyic. Qiex ceng sanv ceng zengc faanh gaux, nziex morc gorx siou guaiv zaux faanh faanh. Ndaaiv nziex gorngv yie sanv nzuonx baaih ceng, samx yaac gorx gaux nziv yie nzoih lamh. Weic mba'mv gaav zic jiem nyienc jiem sic, yaac se gorngv, yaac se sienx guaav sic naamh, sienx guaav sic saauv, ziouc se gorngv faaux tongx, yaac se gorngv lorz sic zieqv fuc sic nyic sengx, cueiv cuonx hnyouv faanv fongc guonv guaav zeiv dorngx tien dorngx diqc, aapv haaix gorx horpc ndongc buonv njien njuonv muonh ih liouh, yaac se gorngv ndaauv sic yaac duqv hoqc faanh yaac lingc. Daaih benx gorx hnangv ndoqv njoux daaih liangx maanc aapv sanv yaac heh, aapv guaih yaac heuc, yaac hnaangx gorx tongx tien daauv lauh oix yunv suiv ciangx liouh. Huv huv hiv dongh zorqv zengx o maengx huoc jiex jaux sic lauh lengc. Tien cuonx aac zorqv zengx jiex lengc buv gorx, tien cuonx aac zorqv zengx maengx. Duqv daaih gorx tien cuonx aac zorqv zengx jiex nyutc waac gorx sengx ziv zorqv zengx maengx. Duqv daaih gorx tien cuonx aac zorqv zengx jiex lengc siv gorx tien, lengc buv gorx tien cuonx aac zorqv zengx maengx. Lengc siv tien cuonx aac zorqv zengx jiex nyutc waac gorx sengx ziv yaac maiv zorqv zengx maengx maiv aapv horpc loz ndongc. Ong mbuo zengx baac zengx. Jiex, jiex, jiex. Jiex. Ong mbuo jiex zuqc. Yie mbuo zengx baac zengx. Yie mbuo mv nyei nyungc zuqc. Yie mbuo nyungc ganh nyanc fiev gorngv ndaauh maah. Zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haaux. Zongx si zengx baac zengx. Hoic nqaaux si zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haaux. Zengc nqaaux si zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haaux. Yienh nqaaux si zengx baac zengx. Zengx. Mouv zuqc weih haaux. Guanh zuqc weih haaux. Sou biux si zengx baac zengx. Zengx. Mouv zuqc weih haaux. Guanh zuqc weih haaux. Hoic ndaanh si zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haaux. Zengc mengh si zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haaux. Tong zuqc weih haaux. Camv faatv si zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haaux. Gaux zuqc weih haaux. Buv zongc si zengx baac zengx. Mouv zuqc weih haaux. Ziepc lingh weih haaux. Aengx nqaai mv lorh. Seng zaaix ga'naaiv loh. Njiec jaav lungh cie njiec weic, yaac se naaiv mbaeqv jiem cie yaac se njiec gorngv, yaac se njiec maa, yaac se guei weic zinh zeiv nyaanh zinh, yaac se faang dangc yietv ndongh gaax zingx. Ziouc se faaux jing, yaac se guaav fuv, yaac se naamh nziv, yaac se zih nyaanh. Ziouc se faaux tong cai zong, yaac se naaiv lorz sic ziev, yaac se fu si, yaac se nyic sengx cueiv cuon, yaac se hiaux faatv. Cueiv cuon yaac se hiaux faatv, fong guon yaac se guaax zeiv taaix guaax caqv seng ziex youc huv maengc, yaac se ngaanh dang. Yaac se jiem nyietv ih daaih, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se yietc mengh lomh nziv yienh nqaaux mengh sic yienh daaih sienx guaav, yaac se si naamh. Yaac se naaiv jiu tien, yaac se tien engx, jiu dic yaac se dic lengh, yaac se wuov daaih, yaac se naaiv yaac sic yaac kaav, yaac se zauv sic yaac hingv. Weih ndaauh nzuonx mienc dongh tengx ndaauh siangx, dorngh mengh daaih guv joux aqv haav horpc ndongc buonv yienx. Zinh zei nyaah zinh nquaah siou zipv laengz, nquaah siou zipv lorqc nyaah zinh, mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nyutc daaih guv joux nquaah siou zipv laengz, nquaah siou zipv lorqc. Horh sic yaac se jiv sic, nzaanv sic yaac se mbaaih mengh zengc jiex jaiv uix mi'aqv uix torngx uix zinh zei nyaah zinh nyutc daaih yaac se guv joux nquaah siou zipv laengz, nquaah siou yaac se zipv lorqc yaac se yietc sic yietc kaav aqv haav horpc ndongc buonv yienx yiem cix doh se tiepv biux guiux baav nzuih sic. Zaux siangx loz guon jaax lorngh muonh haaix yaac se muonh sic. I bungx sic namc caqv civ corc cunx, i bungx sic namc sin nqaai qiex lorqc. Caqv civ yaac se corc bouc zinh zei nyaah zinh, yaac se jiepc sic i daaih geuv norm. Siec cie yaac se longh lienh yaac se nzoih maaz, siec cie yaac se siec diuh, yaac se naaiv mbaeqv yaac se siec cie siec diuh 120, siec cie siec diuh 60, siec cie yaac se siec diuh yaac se 36 buonc siec cie. Yaac se mienh mienh yaac se maaih siang seix nyutc daaih guv jong yaac se waac nyei loz kuonx zeiv fatv ndau, loz kuonx zeiv hoz saau lorqc caux se siev meix. Jiem ndongh nyutc nyouz waangh mungv niangh niangh lueic zuqv ciangh saau daaih daaih taaix yiem taaix yaangh taaix baeqc fingx guiex mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siou zipv laengz. Nqoi siou yaac se zipv norqc m'se naaiv longh linh nzoih maaz siec cie siec diuh 120 buonc, siec cie siec diuh 60 buonc. Yaac se mbaaih mengh zingh jinx yaac se jaiv uix mi'aqv uix torngx uix jaax-ziouv yaac se faang dangc sienx guaav sic naamh fongc guon yaac se yaac bieqc guaav zeqv yaac se yaac yuh nov yaac se yietc sic yietc kaav m'se dangh tengx yietc mengh ndongh nziv yienh nqaaux sou biouz mengh sic. Yietv juangc ih zic yietv maaz ih orn yaac se weih ndaauh nzuonx minc yaac se zaux sic yaac hiv zaux biux yaac hangh jiu tien yaac engx jiu dic yaac lengh zaux sic yaac hiv zaux biux yaac hangh dorng tien dorng dic aqv haav horpc ndongc buonv yienx. I bungx sic naamh caqv ciqv corc cunx yaac se sin nqaai qiex lorqc yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav dangh zipv laengz yietv buang. Biaa gorngx yaac se zinh zeiv nyaanh zinh hlo doic bieiv faatv zipv laengz yietv buang. Biaa gorngx yaac se naaiv guqv gorngx zinh zeiv yaac se nyaanh zinh laengz yietv buang. Duqv guqv gorngx yaac se zinh zeiv nyaanh zinh weih en zoux ziouv ziouv yaangh hmz lorngh. Daaih zorc leiz aengx yietc mengh ndongh nziez yienh nqaaux mengh sic yienh daaix sienx guaav sic naamh jiu tien jiu dic yaac se oix daaih zaux sic zaux biaux. Dorng tien dorng dic aqv haav horpc ndongc buonv yienx fin kouv yaac se luqc leic nyaanh zinh yaac se weih en zoux ziouv ziouv yaangh hmz lorngh yaac se jaa-fin. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh yaac se jaiv uix mi'aqv uix torngx uix yiem yaangh sai-diex yaac se naaiv mbaeqv yaac se horh sic heuc sic jiv sic nzanc sic yiem yaangh sai-diex yaac se cui heng goiv waangc. Buv waangc sin naamh buonv sin daaih zanc yiem yaangh sai-diex daaih duqv mingh nziaauc se daaih duqv yaac se mienh mienh maaih singx singx maaih mengh. Biomv gorngv loh. O, yie se mengh gorx hiv aqv yongc youh, siangx se nyunc daaih guv jomc gorx zepv zoix bienx tien zongc. Nyunc daaih guv jomc bienx tien zoix o, m'sic tuix buv mbeih nzuonx weih loz zongh mbeih aapv horpc loz ndongc.